Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. L'émission Koz pou nou aujourd'hui qui reçoit des artistes, un groupe, un groupe, un groupe, rassir azot, i fé pa pèr, hein, parske zot non i apèl El Diablo, hein, lé pa diabolik pou otan, parske nou néna Bruno avèk nou isi. É Bruno sa rakont anou sa in ti pé. Bruno, koman i lé ? Té la mèm, la mèm. Lé la, hein ? Ah, trankil. El Diablo, El Diablo, nou koné parske sé pa zot promié pasaz isi sur Piment TV. Non, sé mon dézièm, troizièm pasaz. Troizièm pasaz omoin, hein. Bin. É, mé bon demoun lété pa la dan lé troi promié foi la. El Diablo la, sé koi, sé ki ? El Diablo, sé nou. Zot lé pa diabolik pou otan, parske, koman la vi azot in ti kou talèr la, lantrènman la, bin, zot i donn paké, hein. Bin, sé demoun la, nou la di nou na le diab dan kor. Ah bon ? Bin, la di nou na le diab dan kor. Di té, bin, mèt El Diablo, hein. Ah bon ? Bin, le non la rèsté, la rès la mèm. É se group-la, la, i égzis dopi pa mal de tan, la. Ah oui, pa mal de tan. Konbien de tan a pé pré, la ? Le group mèm an li mèm, i égzis dopi omoin 20 an. 20 an ? Ouais. Ouais, ouais. É la, sa, tout, voilà, sa, sé in pé la nouvèl zénérasion. Moin, mi lé la dopi o dépar, moin. Ouais, ouais. Mé apré, moin la pran in pé la nouvèl zénérasion, moin la ral azot dedan. Ouais, mèt du san nèf dedan. Bin, mèt du san nèf, le diab i èm bien sa. Inov, in pé, ankor in pé, ouais. Ouais, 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 ouais. É la mizik ke zot i fé la, la, lé in ti pé in mizik ke mi diré pa forséman lokal, mé osi lokal, mé zot sa va in ti pé plis dan la zone Océan Indien, puiske, oui, oui, vi koman mi oi le group lé abiyé la, néna in gro tématik malgash andan la, non ? Oui, la, la, bin, li mèm apèl malgash. Sé in ti dalon malgash, son non apèl malgash ? Bin, li malgash. Ali malgash. Bin. É lot ? Apré, ali, Rasta la. Rasta la. É sé Giovanni. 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 Ouais, ouais. Ah, nou pa lé Banka. Banka ? Banka. Ah bon ? Oui, laba, Kafouin. Son ti non. Hein. Sé moin, son non, sé Mésyé Ulrich. Ah bon, dakor. Oui, hein. Li néna 10 marmay. Son ti la, sa, 10. Ouais, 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 ouais. Mésyé Ulrich. Sé pou sa li néna la barb, alor. Bin. Parske a fors d'avoir marmay, marmay, ah, la fatig, la fatig. Fo néna marmay pou ral la dsi. Apré, dèrièr, néna Christopher. Ouais. Apré, néna Fabrice dèrièr. Ouais, ouais, hein. É mi kroi ke dan sa zot i fé la, la, dan tout se group-la, la, zot lé an parfèt armoni. Vé dir ke i travay bonpé, i antrèn bonpé, zot, non ? Sé pa késtion nou antrèn bonpé, parske tout demoun i di, tout demoun i di nou, non, tout demoun i di nou antrèn in ta. Donk, an fin de kont, nou, nou antrèn pa, prèsk pa. Hein. Nou, sé an plis, sé la sèn, an fin de kont, la, lé évolié. Nou, an fin de kont, nou fé in ta ti sèn, ti sèn, ti sèn. Bin, nou gingn nout référans la dsi, an fin de kont. Nou inproviz, nou, nou zoué plis an inprovizasion, an fin de kont. Nou na dé baz, lé fé a lantrènman, mé apré nou inproviz, nou inproviz. Oui, mé kan mèm, i fo néna in sinkronizasion osi. Oui, ah oui, apré, sé a fors de zoué avèk, a fors de zoué avèk, a fors de zoué avèk. Moin, mi koné kan le gars, kosa li sa fé dèrièr moin, an fin de kont. Moin, mi, sé konmsi mi lé la, mé mi lé in pé dan la tèt banna, an fin de kont. É banna, zot i, ant zot i lé parèy. Alor, di anou in ti pé, sé koi zot mizik la, alor ? Bin, anou, la, i gingn pi di ke sé kèl mizik ke nou fé. Inkalifiab. Inkalifiab, parske o dépar, nou té fé du ragaloya. Sé nou la invant in pé le ragaloya, nou té mélanz rap, raga. Mé la, o jour d'aujourd'hui, nou na, ou koné, la mizik la évolié. Donk, fo nou ramèn la mizik sa la évolié dedan. Donk, nou ramèn in pé plis le soukous, l'afrobeat, in ti pé le rap maloya, le dancehall maloya. Nou, nou mélanz in pé de tout sa, an fin de kont. Nou, kan in moun i vien oir nou, nou fé voiyaz ali, nou, an fin de kont. Dakor. I rès pa rienk La Rényon, li. É apré, nou fé du maloya osi, hein, dan nout set, dan nout program. Na touzour in ti maloya, na in ti séga maloya, na in ti salèg, na in ti pé de tout, an fin de kont. Ouais, ouais, dakor. Alor, bin, sak mi propoz aou la, sé ke zot tout la, i repran in ti pé du sèrvis, la, épi apré, fé in ti morso. Alor, dan se morso la, ke zot la fé la, mi na linprésion ke zot i vizit in ti pé l'océan Indien, é mèm zot i va au-delà de l'océan Indien dan zot mizik, puiske zot i pas par le maloya, le séga, mé osi par le salèg, hein. Oui, pas in pé de tout, in ti pé de tout, in ti pé de tout. Lé bon, é i apèl koman se morso-la ? La Rényon. La Rényon. La Rényon. Mé La Rényon, nou abit La Rényon. Mé La Rényon, de tout fason, nou na de tout isi, hein. Bin, na tout. Hein, nou na le séga, nou na le maloya, nou na la mizik malgash. Sé pou sa, dan le morso La Rényon, nou la mélanz tout, parske La Rényon mèm, sé in mélanz de tout, li, an fin de kont. Ouais, ouais. Sé in métisaz, ouais, nou na métisaz le maloya avèk le raga, tout, nou, an fin de kont. Nou mélanz tout, nou. Dakor, alor, bin, mi lès azot fé, épi nou retrouv tout de suit. Lé bon ? Ok. Moin, mi sort in ti linstan, apré, mi revien apré, hein. Alé, a tout de suit, alor. El Diablo lé arivé! Ouh! Ouh! A La Rényon, ay, fé sho, momon, ay, fé sho, ay, fé sho, gaté. Ay, fé sho, momon, ay, Toujour la banna. Hein. A La Réunion, a i fé sho, momon, a i fé sho, a i fé sho gaté. A La Réunion, a i fé sho, momon, a i fé sho, a i fé sho. A La Réunion, a i fé sho, momon, a i fé sho, a i fé sho gaté. A La Réunion, a i fé sho, momon, a i fé sho, a i fé sho. A La Réunion, a i fé sho, momon. Fé sho, momon. A i fé sho, a i fé sho gaté. A La Réunion, a i fé sho, momon. A i fé sho, a i fé sho. A La Réunion, a i fé sho, momon. A i fé sho, a i fé sho gaté. A La Réunion, a i fé sho, momon. A i fé sho, a i fé sho. Oh, sa i san bon. Aïe, aïe, momon. Oulé, oulé, baba. Sa i san bon. Sa lé zoli bébé. Sa i san bon. Bandi péi La Réunion, banna. Sa i san bon. Sa lé zoli bébé. Sa i san bon. Bandi péi La Réunion. Oh, sa i san bon. Oh, sa lé zoli bébé. Alo ? Oh, sa i san bon. Bandi péi La Réunion. Oh, sa i san bon. Sa lé zoli bébé. Sa i san bon, bandi péi La Réunion. Oh, sa i san bon. Sa lé zoli bébé. Sa i san bon, bandi péi La Réunion, banna. Sa i san bon, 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 bon. Sa lé zoli bébé. Sa i san bon, bandi péi La Réunion. Sérié, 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 banna. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso La Réunion la. Alor, vréman, kan le morso la komansé, moin lavé vréman linprésion ke nou té plito dan in karnaval, koi, bann mizik de karnaval la, in. Oui, oui, oui. Mé sé pa in ti pé sa, non ? In ? Oui, bin, domoun toultan i di anou, anou, si nou mèt in ti pé mizik karnaval, bin, san fé èksprè, la ariv konmsa. Nou, ah bon ? Pou nou, sa, sé in soukous maloya, sa, bin, sa dan le soukous, sa dan le karnaval, sé in mélanz de tou, anfin. In, in, dakor, alor. É zot lé apelé kèlkefoi a fèr dé spèktak konmsa dan lé ri, in, dé spèktak de karnaval, parske nou, azot bien avèk tout zot bann instriman, avèk se janr de mizik la, parske sa, de la mizik i fé dans domoun dan le shemin, sa, in ? Pou linstan, pa vréman. Nou lé plito apelé pou lé sèn, pou lé konsèr. Mé si na domoun i vé la, nou, nou lé partan a tout propozision, nou. Ah, nou, nou bat partou, nou. In, in, di banna i fé Gran Boukan laba, Sin-Zil la, poukoi i ral pa sa, lé pou nou, sa, i invit pa nou. Voilà, voilà, non, mé, é lèr Sin-Zil lé normal. In, bin, é donk, tout dan sort mizik zot i fé la, dopi 20 an la, forséman, zot la mèt sa in ti pé an, koman i di sa, oua, kan ou na in batri apré, konmsa, ou sharz in pé léktrisité, ou mèt pou pli tar gingn in pé kouran, voilà. Zot la di mèt sa in ti pé sur dé sipor, omoin konmsa, bann marmay apré i viendra a koté de zot. Ba, mi sipoz banna la ariv in pé apré, na 20 an de sela, zot lavé fé dé albom avan, zot lavé fé dé disk avan, zot lavé fé dé shoz avan. Oui, oui. Nou lavé fé lalbom Zinzin avan. Oui. Bé, in ti istoir. Hein. Lalbom Zinzin, kan la fé lalbom Zinzin, konm mon dalon té ba la, Ali. Ali té ankor ti li. Hein. Mi té oir ali dan shomin, té ankor, li lavé pétèt 5, 6 an, pétèt 10 an. Bin, mi té oir ali, li la touzour di amoin, in zour li va zoué la mizik èk moin. Hein. Bin, zordi li zoué èk moin. Bon, ba la grandi, bin, li la grandi isi. Hein. É ou koné tout bann morso El Diablo dopi o dépar ? Oui, li koné tout li. Touzour, alor ? Ouais. Ah bon, dakor, alor, ok. É donk, aktièlman, la, donk, kisa i ékri lo bann morso ? Puiske zot tout lé mizisien té la, mèm ou, Bruno, ou lé le shantèr, in ti pé le leader, mé osi le mizisien, puiske ou zoué de lakordéon, ou zoué du kayanm, ou zoué de larmonika osi, ke nou va voir in instan, ou zoué ou djembé, ou zoué de tout, hein. Bin, fo éséy in pé tout. Tout la, koman dir sa, bin, nou osi, lézot mizisien isi, i zoué in pé de tout. Bin, nou, voilà, la plipar lé gars lé polivalan. Bin, moin, mi sa pa èt la rienk shanté. Ouais, ouais, hein. Tazantan, kan la mizik i tourn in pé, si fo mi na dot nafèr pou moin fé, dot nafèr pou moin fé. Ouais, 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 ouais. É zot bann morso la, lé kan mèm asé long, sa, parske zot i koné Fela Kuti. Fela Kuti té in shantèr, Fela Kuti, hein, sa sé Galvad, nou diskit sa la dèrnié foi avèk li, li di Fela Kuti sé in shantèr, kan li komans la, hein, li shant, li shant son morso, i dir 30 minit. Li di si mizisien lé parès, pa li lotèr, hein. É bin, azot, zot bann morso osi, lé kan mèm asé long, zot, non ? Bin oui, sa sé in problèm ke nou néna. Parske défoi nou lès anou anporté, ke nou pé fé alé an 30 minit, nou pé fé ke dé morso. Ah bon ? Ah, i fine ariv anou an 2 minit, nou fé 30 morso. Bin, défoi, kan ou koné, dan lo moun lé dan lanbians, ou pé pa kas ali tro, tro, bin, nou fé tourné, nou fé tourné. Ouais. Lé tipik de Madagascar osi, sa, hein ? Ah oui, oui, oui. Kan, par égzanp, Wawa i fé du salegy, par égzanp, hein, i arèt pa ditou sa. I fé in klip, i anvoy pou ou, lo klip i dir 10 minit. Ah oui. Hein, ou la anmèrdé, pas dan la télé apré, parske in klip sa va dir 10 minit. Mé sé vré ke kan la mizik lé bon, i gingn pi arété, hein. Oui, oui, oui. An parlan de mizik lé bon, zot néna in mizik, in morso osi la, é sé ladan ou zoué de larmonika, hein ? Lo dézièm morso la. Lo dézièm morso. Koman i apèl sa ? Chikungunya. Chikungunya. Chikungunya, la fé dézièm. Non, ankor chikungunya isi ? La pi, mé fine éradiké oubien non, la pa ankor, non ankor. Non ankor. Ankor dé troi ti ka konmsa, a droit, a gosh, konm i di banna la, i fo touzour fé atansion. Si, mé sa sé in afèr kan mèm. Mèt pa dolo ninport ousa. Sé in afèr kan mèm, la mark La Rényon, falé fé lès in ti tras kan mèm de sa. Hein, hein. De manièr domin, domoun i koné ke sa la pas la, an fin de kont. Ouais, ouais. É ke ninport kan li pé rovni isi. Voilà. É domoun la gingn sa osi, ala, la lès la tras si zot osi, hein, parske mèm zordi, nou néna ankor dé sékèl, hein. Ah oui, oui. Voilà, hein. É koman la ariv azot fé in morso la-dsi ? Parske dan lo group, néna in pé lavé gingn chikungunya, té gingn pi zoué. Moin mèm ma gagné, moin. Lo blès amoin. Ah bon, hein. Bin, voilà, bin, té dan lo tèm. Lo tèm, tout domoun i parl ke sa, ke sa, ke sa. Bin, di fé in ti morso dési, konmsa nou va oir, ouais. Bin, apré, ti pé, ti pé, na pèrfèksionn lo morso, bin, la, ziska zordi, nou fé ali. Dakor. É la, parèy ke lo promié morso ke zot la fé talèr, La Rényon, la, nou la rovizit in ti pé tout lé tandans mizikal dedan, la. Voilà, lo promié morso, nou la parti plis dési lo sistèm karnaval, konm i di, soukous maloya, in ti pé, moin, nou mélanz in pé de tout sak i spas La Rényon, an fin de kont. Mé la, nou sa va plis dan lo stil rap, raga, in ti pé dan lo vèrsion in ti pé hip-hop, an fin de kont. Dakor, alor. Parske nou toush in ti pé de tout, nou, lé gars i dans hip-hop, i dans hip-hop, tout, alor. Ah bon, domaz, la plas la pa tro isi, lot koté la plas, hein. Voilà, an fin de kont, sé ke nou oubli pa pèrsone, nou oubli pa. La mizik lé pou tout domoun. Ok, alor, bin, lé bon, nou fé konmsa, alor, mi lès aou fé lo morso Chikungunya. Chikungunya. Lé bon, la, apré nou rovien, nou, apré. Alé. 2017, nou rovien pou zot, banna. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Mé fé sa tonbé, ti va gagné. 974, lé an danzé. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Mé fé sa tonbé, ti va gagné. 974, lé an danzé. Koté kréol, ou va in pé nou tié. Nana Moutik la fini débarké. Koté kréol, ou va in pé nou tié. Nana Moutik la fini débarké. Koté kréol, anon de moutiké. Koté kréol, fo pa tromatizé. Koté kréol, anon de moutiké. Koté kréol, fo pa largé. manzé. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, tout lé an danzé. Mé fé sa ki vé, ki va gagné. 974, tout lé an danzé. Ay, momon, le méga la débarké. La débarké. 974, lé an danzé. Ki va gagné ? 974, lé an danzé. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Mé fé sa ki vé, ki va gagné ? 974, lé an danzé. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Mé fé sa ki vé, ki va gagné ? 974, lé an danzé. Oté kréol, ou va in pé nou zié. Nana Moutik la fini débarké. Oté kréol, ou va in pé nou zié. Nana Moutik la fini débarké. Oté kréol, anon de nou zié. Oté kréol, fo pa tromatizé. Oté kréol, anon de nou zié. Oté kréol, fo pa largé. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Mé fé sa ki vé, ki va gagné ? 974, lé an danzé. Alon, momon. Oui. La débarké. La débarké. 974, lé an danzé. Oulé, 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 oulé. Ki va gagné ? 974, lé an danzé. Ay, momon, chikungunya la débarké. La débarké, momon. 974, ou lé an danzé. Danzé. Mé fé sa ki vé, ki va gagné ? 974, ou lé an danzé. Ki va gagné ? Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Ki va gagné ? 974, lé an danzé. Ay, momon, chikungunya la débarké. 974, lé an danzé. Mé fé sa ki vé, ki va gagné ? 974, lé an danzé. Oh, oh, Bin, nou rovoila pou lo morso Chikungunya, in, é i mank pa in moun tèr la, in. Néna gingn chikungunya la parti. Bin, ayi, bin, chikungunya dan doulèr, in. Chikungunya, ah, bin, la, li, dirèk. Li ariv, li. Banna kalkil gingn chikungunya. Ouais. É dé morso konmsa la, zot néna in ta avèk in paké. É kan ou rogard la mizik ta la, la in ti pé paradoksal, sa tout di amoin, sé ke zot i antrèn pa souvan. É kan ou oi azot zoué konmsa, ou di ke lé pa posib ke zot i antrèn pa, parske koman zot pé èt sinkronizé konmsa, san antrènman ? Si. Nou di pa ke nou antrèn pa, nou antrèn, mé nou va antrèn pétèt dan lo moi, si nou na dé ti répétision, vréman, fo nou néna in spèktak, vréman, lé gro spèktak, fé dé ti répétision. Parske nou, nou romark, kan nou répèt, lé gars lé krispé apré. Donk, ah bon ? Nou pou fé lé plis linprovizasion, bin apré nou na dé baz, in, lé mizik, tout lé déza kalé dan nout tèt. Bin apré nou zoué plis linprovizasion, an fin de kont. Dakor, alor. Donk, i vé dir ke mèm kan ou shant osi bann morso, linprovizé osi in ti pé, ou koné lé tèks lé la, mé défoi ou pé invant dé parol, konm défoi ou pé avoir dé trou de mémoir ke ou ariv in not koté, ou rovien dsi. Bin nou, lavantaz ke nou, nou néna di maloya, sé ke nou, nou zoué si lo tan. Ouais. Sa fé ke moin, mèm si moin la tronpé, bin, mi koné ke banna i kont lo tan dan zot tèt. Donk, mi koné ke apré mi arant, bin, la mizik i kontinié. Ah ouais, ouais. I pé èt pou mèm in mizisien. Si la loupé, bin, li atann lo tan, bin, lo tan i rovien. Non, sa va. Alor, nou na dé mizisien, mé nou na osi dé shantèr, in. In, oui, tout parèy, shantèr. Ali dans rap osi, non ? Sé sa ? Kisa, Malgash ? Malgash. Malgash, ah, bin, li néna in tèt pou dansé mèm. Li néna in tèt pou dansé mèm, li néna la koup shové pou dansé, tout li, bin, in, in. É donk, zot lé a dé shantèr, mé ma vi ke tout lo moun i shant andan la. Oui, sé pa rienk dé shantèr, mé bin, konm la di, pou èt in mizisien, fo shant. Fo shant. Fo shant. In ? Sinon, sa, ou zoué la mizik. Ouais, zoué la mizik. Ah bon, alor, OK, alor. É néna dé album, lé an prévizion, oubien ou fé kékshoz ou koi ? La, normalman, nou sa prépar lalbum. In. La, nou pas in ti mésaz touzour, si néna in studio. É lé pa tro shèr. Zap anou. Si Facebook, nou lé la mèm, dirèk an live la mèm. Ah bon ? Sé pou sa la, nou pran in studio pou anrozistré. Pou anrozistré, la oblizé mèt in ti bébé si la rout, koman i di, in ti bébé. Bin, prépar in ti nafèr pou fin de lané. Parske tout domoun i domann anou sa. Lé domaz ke nou la pa lalbum pou donn azot, in. Parske zot i marsh for la, dèrnièrman, an fèt de la mizik, zot la zoué a Sint-Sizane, moin la vi azot, oui, Sint-Sizane, Sin-Dni. É zot la zoué in ti pé partou, oui, in ti pé partou. Sak mi propoz aou, sé ke ma ni, moin, la fèt de la mizik, ma pas partou in ti kou, ma pas in ti kou Sint-Sizane, ma vi zoué in ti morso si podium laba. In, nou gard sa in ti kou tout suit. Bin, gard in ti kou. In ? Nou gard in ti kou tout suit. Spésialman pou nou, fé pou. Voilà, in, pou la fèt de la mizik, sa, zot lété a Sint-Sizane la. É bon, nou mèt pa tout lo morso parske zot morso lé long, in. Oui. Sé in ti morso pou nou rovien apré tout suit. Alé, lé parti la. Ében, sa, sété a la fèt de la mizik, le 21 juin, a Sint-Sizane. Zot la zoué in ti pé partou, in, dan Sint-Sizane. É kan zot i zoué konmsa, domoun i sava pa oblizé rès la. Oui, bin, nou éséy fé de manièr ke lo moun i rès la, ouais, sé kabalié, té la, i rès la. Na poin de tan mor ditou dan lo spèktak ki komans ziska la fin. Fo pa lès tan mor, domoun i sava. Fo pa lès ali. Konm di lontan, lontan, na pa lantrak ditou isi, non, in ? Na pa lantrak isi. Ouais, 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 ouais. Mé si, isi, a plas, i rès la mèm. Alor, dan lo group la, aktièlman, zot lé a sis, in. Zot lé pli nonbré ke sa, oubien sinon sé vréman lo group o gran konplé la, isi ? Normalman, nou lé a sis. Oui. Apré, nou néna dé ti, koman i di sa ? Nou néna ankor dé ti gars i vien èk nou tazantan. In ? É dan lo kolèktif, anfin, koi, dan lo kolèktif mèm, nou lé a uit. Apré, dan lo group, nou lé a sis. Tazantan, kan banna lé la, nou grèf tout dedan. Konm fèt la mizik, ou la vi, nou té a uit. Ouais, ouais. Nou grèf tout dedan. Sé bann gars tazantan i vien lantrènman, tazantan. Bin, zot lé la o kontak toultan èk nou, tir foto isi, laba, bin, kan i mont si la sèn, i mont si la sèn, i partaz la mizik èk nou. É apar ou, na dot morso, dot pèrsone ki ékri lé morso isi dedan ? Oui, néna dot morso, par égzanp, Christopher. Ouais. Li la ékri son ti morso, li ariv lantrènman, li vé, néna in ti konpozision. Nou la, nou antrèn ali, nou propoz, nou travay lo zafèr. Ouais, ouais. Ah, donk, alor, té bèl gayar, ékout, avèk nou, tout lé in pé ouvèr, an fin d'kont, shak gars na son lidé, i amenn son lidé. Ouais, ouais. Konm li, Malgash, li ariv, li di amoin, té li néna in salèg, li la bos in salèg son kaz, son kaz, dé troi ti parol. Mi di, bin, lé bon, kan nou ariv lantrènman, bin, nou bèz in ti, soi si la sèn nou ariv, nou bèz in ti, voilà, nou pap dedan, konmsa. Malgash, lé plis salèg ou tiapik, ou ? Alé, tout lé... Moin, lamour de la mizik lé inivèrsèl, donk, mi fé tout. Hein. Tout mizik malgash, mi fé, mi lé dedan. Ah bon ? Oui. Hein ? Ah, li di tout bann malgash dan la mizik, dan le san. Bin oui. Ah, ou néna sou la po, non ? Ah, sou la po, dan le san, parske ou la mèm grav ali partou su le kor. Sé sa. Bin, ékout, sak mi fé, sé ke mi relès azot in ti kou rofé in morso, in dèrnié morso, é i apèl koman ? Salèg. Salèg, sé in salèg sa, hein ? I apèl salèg alor ? I apèl salèg. Voilà, lé bon, hein ? É la, nou retrouv bien la mizik malgash a l'intérieur, sa, la mizik gas, konm ou di, hein ? Spésial dédikas. Voilà. Bann malgash i suiv anou. A tout lé malgash ki regard anou Madagascar, parske laba, banna, néna plis de 200 000 malgash ki regard anou laba tou lé jour, hein ? Ah. Ébin, nou fé azot in ti koukou, épi apré, moin, mi sava, mi lès azot zoué le morso ankor. Ah oui. Lé bon ? Bin, lé reparti alor. Malagasy, Malagasy. Hey, hey. Dan san sikou, koté Madagascar, banna. Hey. Aria. Ayo, ayo, ayo. Alé pa. Hey. bin voilà, zot i fé pa sèlman la mizik de La Rényon, maloya, séga, zot i fé pa sèlman mizik karnaval, mé zot i fé osi de la mizik malgash, in. Bonpé de la mizik malgash osi avèk zot. Zot na vréman sèt tandans malgash la. Oui, parske, an fin de kont, mi di aou, lé zansèt, solèy i sort par laba mèm, donk nou pé pa oublié lé zansèt. Konm la, la fami la grandi ladan, donk fo nou lé ladan. Ouais, ouais. Ali, son fami lé laba, fo li oubli pa son fami dèrièr. Donk, ouais, sé konmsa nou oubli pa banna, ouais, lans in ti son pou zot koté par laba. Voilà, lé bon, alor. Parske la, banna i oi anou, zot la. In. Lo bann zansèt i oi aou, bann demoun Madagaskar osi i oi aou la, la. In ? Ok, alor, an tou ka, mèrsi bien. É zis pou finir, la, zot na in kontak, koman i pé fèr pou ke i pé apèl azot pou dé prestasion, in ? Bin, nou, nou na le Facebook, sinon El Diablo Ragaloya. El Diablo Ragaloya. Ou va tonm dirèk si nou. Sinon sa, na mon niméro téléfone, zot pé apèl amoin ninport kan. In. Kal in ti nafèr pou zot. Mariaz, kominion, batèm. Mèm dan batèm, i zoué morso konmsa ? Oui, sèrvis kabaré isi. Ah bon ? Oubli pa. Dakor, la. Kèl niméro ? 06 93 20 51 00. Dakor, alor. Bin la, lé ékri, la, mintnan, tout le moun va konèt. Ah, bin, bon. In ? Si ou té vé pa donn nout niméro, lé tro tar, lé bézé, la, gard la fine ékri la. Eh, téléfone pou la mizik. Di bien k'ou lé boug marié, in, k'ou na fanm, ou na zanfan. Ah, va fou. Vien pa anmèrd aou, in. Va fou lé gars déor, in. Dakor, alor, an tou ka, mèrsi bien, le group El Diablo. El Diablo. Nou lété dan sèt émision ki apèl Koz pou nou. Pi zot néna in klip osi. Bon, le klip i dat in ti pé, in ti pé, mé nou difiz ali tout de suit. Avan fin de lané, nou va mèt in ti si la rout, in ti bébé, konm i di. Voilà, voilà. In ti klip sur la rout, épi apré, poukoi pa lalbom, bien antandi. Voilà, lalbom. Si Bondié na pitié, konmsa i di sa, non ? Voilà. Si Bondié na pitié. Voilà. Si tout banna rès konèkté, lalbom i ariv. Dakor, alor. É le klip i apèl koman ? Krié. Krié. Lé bon. Bin, nou sa krié in ti pé, épi nou retrouv. Lé bon ? Ok, alor. Nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou. É alé pa tro krié parske sinon, zot nora pi tro la voi pou shanté. É nou retrouv la semèn proshèn. Alé, à bientôt.